Là chúng tôi đưa ra cái gì nào? Sắp xếp lại. Sắp xếp lại. Dừng cái việc này.